Dans le temps, il partait sur la mer, voile au vent, quand vivaient les corsaires. Il s'en allait, le cœur léger, il s'enivrait d'aventure. Dans le temps, il chantait sur la mer, voile au vent, il vivait les corsaires. Au jour le jour, mais pour l'amour, il n'avait que la mer, les corsaires. Considérant que les royaumes d'Espagne et de France sont en paix, et ceci depuis 15 ans, que l'île Maria appartient sans contestation à l'Empire espagnol, et que dans ces conditions, le rapt du navire La Giralda est un acte de piraterie qu'aucune loi humaine ou divine ne peut justifier, pour ces raisons, condamnons Joël Floquet, dit Nicolas, à 20 ans de travaux forcés, sentence dont l'exécution est immédiate. Toutes ces formalités à l'aube sont toujours extrêmement fastidieuses. Compliment, mon cher ami. Les intrépides comme vous deviennent de plus en plus rares. Vous semblez ignorer les coutumes et les habitudes de nos insulaires. J'avoue que tout ça n'est que pure fiction. Oui, d'accord, nous vous avons fait un procès, mais seulement pour pouvoir en rendre compte à Versailles. Ah bon? Ils ont des écritures, ils sont contents. Est-ce qu'on peut vous offrir à boire? Volontiers. Barthes, Moncla. S'il fallait respecter le règlement, soyez certain qu'en cas de conflit, nous ne trouverions personne pour prendre la mer. Et la mer pour la prendre ici? Il faut des hommes à toute épreuve. Le gouverneur vous l'a dit? Des hommes comme vous. À vos succès. Merci. La guerre. Les prédictions des deux officiers n'ont pas tardé à se réaliser. Les proscrits d'hier deviennent les héros d'aujourd'hui. De Coursic est l'un des premiers à obtenir un commandement. Il ne lui reste qu'à recruter un équipage. Son second, Louba, va s'en charger. Ses méthodes sont simples, directes, sinon très cordiales. Allons, à toi. Tu te nommes? Chérouille Marcel, dit la Saumure. Allons-y. À droite, accepté. Chérouille, comment ça s'écrit? Avec une croix. Allons, Balthazar Beaujeu, dit Bricefer, dit la mitraille, dit la mort. Voyons ça. À gauche, refusé. Mathieu, dit le bougre. Mande-lui de se fendre la gueule. Pourquoi? Mande-lui, tu verras. Ben vas-y. Les deux côtés. Pour l'ennemi, pour les belles. Approche. Je sais où taper. Elle est toujours là. À droite. Accepté.
À droite. Didier dit la ruade. Pourquoi la ruade? Regarde. Accepté. Et youp! Assez. Assez? Oh, il faudra bien au moins 3 grands seaux d'eau pour te rendre présentable. Regarde l'eau comme elle est noire. Au moins, t'as pas l'impression de travailler pour rien. Avec toi, je ne cours pas ce genre de risque. Non, arrête, tu m'arraches le cuir. Tu préfères rester ici? Oh, je voudrais voir ça, tiens. Moi, pas aller à un bal donné en notre honneur. Madame, on vient d'apporter ces dentelles. Je peux l'essayer? T'es tout mouillé. Oh, t'as qu'à m'essuyer. Donne. Va chercher mes habits. Nya. Alors? Salut, pour voir. Que tu es beau. Tu es beau. Pourquoi tu m'épouses pas? Tu oublies que je pars demain? Ah oui, pour reprendre la mer. Mais pourquoi faire? Pourquoi t'en aller? Tu ferais bien mieux de rester et d'attendre tes amis ici. Et puis tu pourrais les emmener chez moi et on pourrait les délester de leur argent. Personne a des amis. Pour eux, ce serait un grand honneur, pense donc, être reçu chez une dame de vieille noblesse comme moi. Celle qui s'est faite elle-même. Et pourquoi pas? T'as quelque chose contre? Ah, je compte bien moi-même devenir gentilhomme de fortune. Mais oui, va sur le port retrouver tes amis. Des malandrins, mal accoutrés, n'hésitant pas à demander l'aumône, de beaux aventuriers. Quant à leur noblesse, parlons-en. Et alors? Ah, pauvre idiot. Vous finirez tous comme l'Olonnais. L'Olonnais? Oui, le plus grand capitaine des Caraïbes. Ah là là. Jamais la tortue n'a été aussi riche que de son temps. Il est mort? Malheureusement, non, ça aurait mieux valu. Pourquoi? Parce qu'à force de massacrer, il a fini par prendre le goût du sang. Crois-moi, écoute-moi. Il vaut mieux dépouiller bien gentiment ses amis plutôt que de devenir une vraie bête féroce. Remarque que j'ai assez de bon sens pour voir que t'as raison. Louba, tu veux pas qu'on se marie? Non, c'est impossible. Faut que je parte. Et puis il y a Nicolas. Oui. Entre un homme qui te conduira certainement à la mort et une femme qui t'aidera à vivre, tu n'hésites pas. Alors, on fait pas cette tête-là. Tu vas pas me gâcher ma soirée? Madame de Saintonge et Monsieur Louba. Madame la vicomtesse de Saintonge et Monsieur Delouba. Tu exagères. Madame la vicomtesse de Saintonge et Monsieur Delouba. Tu crois pas qu'il est trop petit? C'est un col, pas un tablier. Allez, viens.
Ah, Madame de Sainton. Monsieur le gouverneur. Je ne vois pas le capitaine. Il a dû être retenu. J'espère qu'il viendra. C'est pour lui que je donne ce bal. Pour souhaiter bonne chance à sa croisière. Je serai au désespoir qu'il ne puisse venir. Ne craignez rien, il ne va plus tarder. En attendant, je vous invite à danser. La fête est réussie, non? Oh, charmant. Charmant. Bonsoir, gouverneur. Alors on donne un bal et on oublie d'inviter son vieil ami. C'est pas gentil, ça. En tout cas, nous voici. Musique! Messieurs, ces dames vous attendent. Un instant. Gouverneur, juste un mot. J'ai appris que la guerre était déclarée. Oui. Alors vous allez distribuer des commissions? Quelques-unes, pas beaucoup. Il y en aura bien une pour moi. On verra. Ne suis-je pas votre meilleur capitaine? Tu l'as été autrefois, certes. Eh bien, un trait de plume et je le redeviens. Cesse tes massacres, tes violences, tes brigandages. Et peut-être pourrais-je obtenir du roi une grâce en ta faveur. Vieux bandit. Vous trafiquez sur les subsistances, l'habillement et les troupes. Vous volez sur le cacao, le recou, les teintures. Et vous prétendez me faire la leçon. Il y a un bateau dans la rade qui me plaît tout à fait. Vous allez me le donner. Jamais. Loupa! Jamais. Qui es-tu? François Louba, second à bord de la Sémillante. Viens! Yop!
Toujours pas de nouvelles? Où étais-tu? Je te cherche partout. Chez Panchon. Je me suis endormi. Et pendant ce temps, tu sais ce qui se passe? Oui, le bal. Le bal. Il s'agit bien du bal. La sémillante. Ta sémillante, elle fout le camp. Ah bon? Et pas seulement les planches, mais tout l'équipage avec. On est en train de rafler toute la viande saoule des cabarets. De quel droit? Le droit, je te jure. S'il y en a un qui s'en fout du droit, c'est bien l'Olonnais. L'Olonnais? C'est lui qui nous fait le coup. On va voir ça. Attends. C'est un homme redoutable. Qu'est-ce que j'en ai à faire? Qu'est-ce que tu fais là? Dehors. Nouveau dans le métier? Ce bateau est à moi. Tu vas me le rendre. Pas possible. J'en ai la commission. Moi aussi, figure-toi. Du gouverneur. Ah, écoute, petit. Commission, gouverneur. Sur mer, il n'y a qu'une loi. Tu veux? Tu prends. Je prends. Bravo. C'est pas les bateaux qui manquent dans les parages. T'as qu'à te servir. Celui-ci ou rien. Celui-ci. Oui. Facile. Tue-moi. Très bien. Monte sur le pont. Un duel? Mais où tu te crois? Si t'es pas d'accord, tu sors ton pistolet et tu tires. Mais je te préviens. À ce jeu-là, j'ai pas encore trouvé mon maître. Moi non plus. Eh ben, vas-y. Eh ben, vas-y, qu'est-ce que t'attends? Comme ça? Sans règle? Oui. Non, comme ça, je ne peux pas. Tu me plais, tiens. Je te fais une proposition. Tu embarques avec nous et quand tu es d'humeur, tu tentes ta chance. Je suis sous, je dors, je tourne le dos, comme tu veux, n'importe où. C'est honnête, non? Mais je te préviens. Au premier geste que tu fais, je t'étendrai de mort. Qu'est-ce que t'en dis? Non. Aucune envie de naviguer dans ces conditions? Aucune. Chien. À la paix, vous autres. Non, dans le fond, ce garçon n'a pas peur. C'est le dégoût qui le fait parler. Mais je vais te donner un conseil, petit. Maintenant, il faut que tu me tues. T'as pas le choix. Si tu te fais prendre ton premier bateau, t'es un homme mort. Plus personne n'aura jamais confiance en toi. Alors tu pars ou tu restes. Tu fais comme tu veux. Je reste. Très bien. Larguez les amarres, hissez la toile. Cap sur l'île Noire. Ouais, toi, tu t'imagines pas que tu vas voyager là comme un passager, non? Il vivait sur la mer, dans le vent, mille et
mais il chantait le cœur léger. Il se couvrait de blessures dans le temps, sans pays, sans frontières, sous le vent. Il regrettait la terre, mais tous les jours, leur grand amour, c'était la mer, les corsaires. Mais tous les jours, leur grand amour